Pi Zing Ni, September 16. Peter khatna a lian 2 a neu 4 pan 10. Note zong nuntakna a pia thei suangpi mah bangin kha thu tawh kisai biakinn lam nadingin na kizang un. Peter khatna a lian 2 a neu 5. Khrist tungah kilam. Mangpau ah ganhingte a lomloma lawhna min tuamtuam om hi. Tuuhon ahileh flock, bawnghon ahileh herd, tui va tawthon ahileh gaggle cih bang hi. Tua lakah pawlkhat bang lamdang phial hi. Va-ak honpi pen murder, mithat ci hi. Awle hon pen congregation, pawlpi, cingpi hon pen crush, kitaihtuah cih bang hi. Gamva-ak nam khat pen a honin a gen ciangin building, innpum ci tangial uh hi. Innpum, building cih pen Lai Siangtho sunga thu umte tawh kisai-in a kizang min hi a, Paul in note pen Pasian inn na hi uh hi ci-in gelh hi. Thu um mite lawhna min dang zong om lai a, tuuhon, Khrist pumpi, sanggamte ci-a kipan tampi om lai hi. Innpum tawh kisai Peter khatna a lian 2 a neu 5 ah dawk kik a, Peter in note zong nuntakna a pia thei suangpi mah bangin kha thu tawh kisai biakinn lam nadingin na kizang un ci hi. Tua banah Peter in tang gukna pen Isaiah a lian 28 a neu 16 a siksan kik hi a, en un, a manpha suang khat ka teel khin a, innkiu suang dingin Zion ah ka koih hi. Jesu pen ama innpumah a khuam bulpi hi pah hi. Eite vaipuak pen pawlpi lam ding i kisak khak theih hangin Jesu in ka pawlpi ka lam ding ci hi. Eite pen khuamial sung panin a lamdang ama khuavak sungah a hong samkhiapa, amah phatnate a tangko khia dingin Pasian teelte i hi hi. Tua phatnate i tangko kawmin na hoih sepna a a hong omsak vanzatte i suak hi. Jesu in a pawlpi lam a cih ciangin bang a cihnopna hiam? Tua nasepna ah bangci mapan theih ding na hiam? Itna Pasian, kei vai bekbek ka ngaihsut khaknate hong maisak in. Na pawlpi na lamna ah nang na a sem zo ding le midangte a it zo khat ka hih zawh nang hong huh in. Amen.